Ɛn a liak te Kuoth kɛ ŋi̱i̱ni tin gɔw tin ca ŋi̱i̱ni kɔn, nyimandan ni Rachel, kɛ cäŋ ɛ pay wä. Ni kɛ ti luɔk kɔn alɔŋ. Nhɔk lat kɔn ni lesson mɛ. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th in dɔŋ, cäŋ in dɔŋ wä kɔn thin ɛn walɛ, wä kɔn kä Wednesday. Wednesday cɛ tha̱a̱nyɛ deceitfulness of the wicked way. Ɛnɔnɔ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ bä ce̱tkɛ tin ci Rachel kɛ cop kɛ cäŋ ɛ ci wä kɛ kui̱ kä ɣöö dɔŋ i̱ tɛkɛ ti tuɔɔk rɛy ɣɔaa kɛn tämɛ te nyoth nɛy tin ji̱ jiäkni kiɛ lat jiäkni kiɛ lo̱o̱ Kuɔth kä ɣöö gɔw nyin kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Tɛkɛ puth ti ŋuan ti guic kɔn kɛ cɛ tuɔɔkä kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kui̱ mi ɣet kɛn tɔ kɛn cäŋ dee ɣet kɛn tɔ ɣɔn kɛn nɛy ti la ji̱ Kuɔth. Kä ɣöö mi dee kɛn cäŋ ni tɔ mi dee kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä ruac Kuɔth kɔn lɛ luäk kɛ puc ɛn ɣöö i̱ tɛkɛ kɛ ti mɛt kɛn ni naath ɛ kɛn kiɛ yɛt kɛ mi ta̱a̱ la dee bi ric. Kɛ ɣöö dɔŋ i̱ bi thok dee bi ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ tɔŋ ti thok dee kɛ mi dee lɛ wä käm ni jɛ yɔ. Kɛ kɛn cieŋ tin jiäk ti mɛt kuɛn jiäk ni naath kɛ kɛn walɛ. Tin jɔc cɛrkɛ ti gɔw alɔŋ kä ŋot kɛ naŋ kɛn ni naath duthni ti ci rɔ lot. Ba lesson ɛmɛ ba bi lieny lɔcdan ɛ gɔaa alɔŋ ɛ gan mandan elder ni Elder David Kɛk. Ŋöc kɔn ɛ ram kɛl kä nɛy tin ci Kuoth thokdiɛn yi̱i̱r ɛ gɔaa. La ŋi̱i̱c kɔn jiɛn ɛ kɛ Gambɛla jɛ thiak mi ca wäär kä kɛn tämɛ. But ɛ Kuoth Nhial ji̱ puɔth i̱ lɔŋ David kɛ thil cucä min nyoth rɛy lat Kuɔth ɛmɛ. Ɛn ɛ without wasting too much time, Brother David, ɛn ɛ welcome. David liŋ kɔ. Liŋ a jɛ. Okay. Liŋ in jɔwdä. Welcome. Gɔaa dee Kuoth nyɔk luc tɛth luac ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔpdan kɛ jɛn cieŋ ɛmɛ nyɔk lɔri kɔn cukɛ cieŋ in ŋuandiɛn. Nɛmɛ mi tɛth lɔcdan kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuothdan. La ŋuan la ka lätdɛ ce̱tkɛ carɛ. Dee go̱rɛ bä tiɛm kɔn bä ni ɣöö kɛ cäŋ kä diɔ̱k ëë ci wä mia ca lat kɔn ni mɛthdan. Ɛ kɔn lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk kɔnɛ. Mɛthdan ni Rachel cɛ lat kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ɣɔn ëë ci tuɔɔk mëë ci gaat Israel cikɛ Kuoth ci kɛn ɣɔn kɛ jɛ cɛ jɔɔc bä ɣöö ɣɔn Kuoth nikɛ. Dɔ̱ŋ mi ciɛ jek ciɛ liŋ in tɛmɛ ni ɣöö Kuoth dɔ mi cɛ ɣɔn mi cɛ tok. Ka jal lɛ dee köp bä kɔn jakä gɔaa. Mi canɛ thöl bä la kɔn luäk cɛ gaat Israel cɛ kɛ luäk kä ŋot bä bä kɔn rial kä köp bä kɔn luäk. Cäŋ ni mɛn ŋot gua̱a̱th in bi kɔn ɣɔn kɛɛliw tiam kɛ jɛ kɛn tin diaal in bɛc rɛy tɛɛkdan. Dɔ mi wee wä jɔɔc kɛ ki̱dan banɛ lɔal kɛ tin diaal tin. Duno rɛy ŋi̱i̱cä mɛn canɛ liŋ kä Rachel. Ca kɔn lat ɣöö nɛn ci gaat Israel cikɛ kac kä duer. Kä la naath la kɛn a kac kä duer. Cäŋ ci Kuoth kɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p mi dee ɣööŋ mi dee kɛn wä kɛ jɛ. Ɛ dee kɛ cu luaar bä kä mɛn da̱a̱n ɛ dee kɛ tiam. Gua̱a̱th ɛmɛ dɔ ca duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n la raan ɛ kac kä duer kɛ jɛ. Jɛn go̱r kɔn ɛ bä kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛm. Duɔ̱ɔ̱p kac ɛ nath kä duer ɛmɔ ca gɔ̱r ɛ gɔaa i̱ duɔ̱ɔ̱p mɛɛ te duer. La ta̱a̱ in la ciaŋ duirkɛ. A kɔn ɛ mɛɛt kɛ jɛ. Ɛ mɛɛt nɛ mɛn tɛ lat kɛ ni kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ɛ lat kɛ jɛ jɔc. La ta̱a̱ in jɔc in ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn kɛ jɛ. Nɛ mɛ jɛn cual kɛ mɔ pɛl. Ta̱a̱ in dee kɔn ciaŋ pɛl kä dee kɔn ɛ lath lät kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bi jɔc. Nɛ mɛ ci kɛ din ɛ tiɛm kɔn kä dit cio̱k 144:41. Kɛnɛ dit cio̱k 1 bɛth 1. Dit cio̱k 144, bi kɔn kuɛn nɛ kɛn kɔn pal. Mi ti kɛ Baibol mɛn i̱ kɛp. Banɛ kulɛ wä pal. Ɛ jɛn a Kuoth Nhial ɛn cualɛ ni ji̱ ber kä kɛ pɛth. Kä liŋ jɔwdɛ mi cualɛ ji̱. Ka a palä kɛ ji̱ ci ni kɛ wäl mi kurkur. Ka ɛ ta̱a̱ ti ni kɛ nhial ci ni kɛ muc ja̱ŋ. Kaŋ thokdä kɛ riet ti jiɛk ti Kuoth Nhial. Ti thokdä kɛ ɣöö cɛ bi dueer. Kä cu lɔcdä jakä go̱o̱r mi jiɛɛk. A bä lät ti jiäk lat kɛɛl kɛ la̱t jiäkni. Cuɛ jakä mi̱th kɛɛl Kɛ kɛ. Palnɛ. A liɛw wä ji̱ kuäär nhial kɛn piny kɛ riet diaal go̱o̱ni wä bakɛ liŋ tɛmɛ kä bakɛ kɛ car. Ciec ni ku bi yiëëdu min bum, min pɛl, min ŋäc ti diaal kä ti päni diaal. Jakä nhiamda gua̱di̱n kɛnɛ cɛr kɛ ku bi nɛy luɔt kä min go̱o̱ri lat i̱ gua̱a̱r bi nɛy. Kɛ ciöt Yecu Kuäär. Amen. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ dɔ mɛn bi kɔn lat. Ɛn go̱r kɔn ɔ liŋ kɔn ɛ. Ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛɛt min diɛn tekɛ duerɔ. Kä ɛn duer ni ɣöö bi raan ɛ lat. Tëëkɛ pɛl mi göl mi go̱o̱rɛ lat, mi go̱o̱rɛ lat ɛ kɔn thi̱n in gua̱a̱mɛ. Ɣöö bi raan jiɛɛn kä duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth lar. Bi wä dupdu min go̱o̱r puɔ̱nydu jɛ. Ruac Kuɔth ɛ la naath gua̱a̱mɛ kɛ thok kɛ ri din ni David. Dɔ̱ŋ ri raan rɔ thiec ɣöö ɛ mɛɛt in diɛn tekɛ duerɔ. Duer mi lɛ raan. Rɛy tëëkɛ raan kɛ gua̱a̱th i̱ tuɔɔc rɛy ka kecdiɛn kɛnɛ min ben ɛ jɔc. Cäŋ ni mëë ci gua̱n ɛ jɛ la̱t gua̱a̱th i̱ cɛ la̱t thi̱n ben dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bɛ wä lät. Rɛy tëëkɛ raan kɔn nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Ca bëë lam mi ba nɛn, ca bëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba nɛn mi ɣööŋ mi jɔc mi ŋa̱ckɛ. Kɛ ɣöö ca bëë jɔc. La bëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛɛtdä mi bi wä ji̱ ŋärɔɔdu kä ɣöö ci duer ci la̱t. Ruac Kuɔth kɔn kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p min dee a duɔ̱ɔ̱p pɛlɛ min dee kɔn la̱t. Kɛ ɣöö mi wä kɔn te ŋi̱c kɛ jɛ. Ci kɔn bi lɛ wä kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p jiääk. Wä nɛmɔ diɛ wä yan raan dee a go̱r bɛ car bɛ lɛp. Kɛ ɣöö mɛn dual kɛ kɔn lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ dakdan kɛ Kuoth mi nöŋ kɔn duer mi la guudɛ kɛ ɣöö bi raan ti. Raan kɛ diɛn ni David tëëkɛ ruac mi cɛ lat ɛn wanɛ mɛ. Cɛ ruac cɛ lat ɛn wanɛ mɛ kä dit cio̱k 121, bɛth 1 wä kä bɛth 4 kɛn bɛth da̱ŋ ŋuan ti ni ban kuɛn tɔni kɔn ji̱ gua̱a̱th in ti nyuur kä thi̱n. Mi ci Baibol mi ci ɛ ka̱n. Ci David cɛ pal kä bɛth 1 mi ji̱n kuɛn jɛ kɛl ɛ wä ni kä bɛth wäl in. Dɔ cɛ pal ni kuäär ni Kuoth ɛn laŋ ji̱. Ɣöö pɛni kä liŋ jɔwdä min ciötdä min cualɛ ji̱. Kä bɛth 2 cɛ larɛ a palä a wä nhiamdu ce̱tnikɛ wäl in kurkur. Kä a kap ni kä nhial ce̱tnikɛ muc in la thop kɛ thiaŋ. Nɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan ni jɛ keek ti gɔw kä te kɔn nööŋ ca̱a̱r. Kɛ ɛn ɣöö lar an ɛ palä wä nhiamdu. Ɛŋu lot mɔ? Ɛŋu pal kɛ David ɔ go̱o̱rɛ dee laŋdɛ dee a wä nhiam Kuoth? Ɛ ɣöö min cɛ thiec kä Kuoth, thiecdɛ a liɛŋkɛ ka wä lɛt ka pɛn guäthdɛ. Kä bɛth 2 cɛ bi lar a palä ce̱tkɛ wäl mi kurkur mi ca waŋ. Nɛmɛ ti mi kɔn ta̱a̱ bo̱o̱th ni palä. Kɛ wäl in kurkur ɛ Baibol kä mi la waŋkɛ kɛ cieŋ dɛɛr kɛnɛ run waŋ. Waŋ jɛ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä nhiam Kuɔth kɛ laŋ. La pal nɛmɛ römɛ kɛ ciaŋ bo̱o̱th palä. Ta̱a̱ bo̱o̱th palä ci Kuoth ɛ lath piny kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ nɛɛni kɛ ni wal kä nɛy tëë wal. Kɛ ɣöö ram mi bo̱o̱th pal kɛ jɛ ram mi röm naak kɛ Kuoth. Ɛ jɛ ram mi daan in jɔc in ɣöö mi tëëkɛ mi ci naath dhal kä kɛn ji̱ ŋäthkä tin diaal tin tin wanɔ. Ci naath wä nhiam Kuɔth kɛ tet bo̱o̱th palä. Nɛmɛ ɛ ruac mi latkɛ kɛ ta̱a̱ gua̱th röm nath kɛ Kuoth. Nɛmɛ dɔ̱ŋ di yɛ wä jek kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Wuɔth Israel cio̱k 29 bɛth 29. Kɛnɛ Kuënä cio̱k 28 bɛth 4. Nyothɛ ni paran kɛ Kuoth gua̱a̱th röm kɛ Kuoth thi̱n. Mi la lat kɛ bo̱o̱th palä ni ciaŋ. Rɛy tëëkɛ dan in tɛmɛ tëë thi̱n kä dho̱r kɔn diaal. Ɣöö rɛy tëë cieŋ la tëë kɛ gua̱a̱th palkɛ rɛy ji̱ dhɔaar. Ciek kɛnɛ wut kä dɔ̱k kɛ gaatkiɛn. Bi wut in gua̱n gan ba bo̱o̱th palä. Bi ciek kɛnɛ gaat kä dɔ̱k bikɛ a nɛy tin rɛy palä nɔmɔ. Nɛmɛ ci Kuoth rial kä dho̱r diaal di ci wä kuɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Adventist Home. Rɛy kut da̱rɛ wi̱cdɛ wärɛw. A par gap in nhiamdiɛn. La kɔn muc caŋ kɛnɛ muc ruɔ̱n waŋ a thöp ni ciaŋ dho̱ri kɔn bi gua̱n gɔaal tɛɛl a bo̱o̱th palkɛ kɛnɛ man dhɔaarɛ. Mi ci puɔ̱nydɛ te jɔ̱ɔ̱r bi man dhɔaarɛ bɛ la bo̱o̱th palkɛ kɛnɛ gaat. Bikɛ ta̱a̱ bo̱th a palä kɛ li̱w kɛn la̱t. Go̱o̱r Kuoth ɛn nɔmɔ ɣöö dee kɔn muc thiaŋ kɛn nɔmɔ yurɔn waŋ thum nɛn i̱ ciaŋ. Dee palä mɛn ca la̱t ɛ kɛ di. Dee ji̱ Israel jɛn ta̱a̱ dee nɔmɔ. Gua̱n gan cieŋɛ la bo̱th palkɛ mi thop pali diaal nhiam Kuɔth kɛ kui̱ gankɛ kɛnɛ kui̱ ji̱ dhɔaarɛ diaal. Mi ji̱n bi̱i̱ kä bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca lar nɛnɛ gaŋ thokdä. Kuäär ni Kuoth, kuäär ni Kuoth gaŋ thokdä. Gäk bap kiɛ gäk thiik thokdä. Nɛmɛ ɛ riet bumbum. Ɛ wä latdɛ jɛ gak thiik thokdɛ. Cɛ rɛ mɛn gak thiik duëël kiɛ thiik kal. Ɛ ta̱a̱ cɛ lat kɛ jɛ wanɛ. Ɛŋu thiec kɛ David ɔ mɛn thiec ɛ Kuoth kɛ jɛ dee thokdɛ dee gaŋ? Ŋu dee wä gaŋ thokdɛ mɔ? Ɛŋu dee thokdɛ mɔ? Kɛ ɛn thiec mɛ dee raan thiec kä kɔn. Ɛn tɛ di thiec kɛ wä Kuoth gaŋ thokdɛ. Gɛkɛ kɛ bul kiɛ niɛtdɛ gɔaa kiɛ gaŋ tin te thi̱n kɛ ci bä raar. Kä mi dee kɔn thiec ɛŋu lot kɔn ɛmɔ thiec kɔn Kuoth inɔ. Kä ji̱ mi thiec dɔ̱k bɛth 6 ɛ wänɛ kä bɛth in wɛliɛn. Ca lar i̱ lɛp ɛ mac mi ca kueŋ rɛy pua̱a̱ny. Ɛ gua̱a̱th nyuɔɔni ca jɛ muɔ̱l raan. Yɛrɛ puɔ̱ny kɛɛliw, dee puɔ̱ny kɛɛliw dee jakä dɔp. Kɛ ɣöö ciaŋ lɛp tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t mi la lätdɛ. Ca lat i̱ jɛn i̱ cärɛ nikɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱n. Cärɛ nikɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱n. Dee ley diaal mäni di̱i̱t diaal dee kɛ jakä mual mual, amäni muɔl piny diaal. Amäni ley diaal ti bar tin te rɛy bar, bar i̱ kɛnɛ bɛp di̱i̱ni. Duŋni ɣöö lɛp ca muɔl. Ji̱ mi cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ guamɛ mɛni bɛth in wɛliɛn cɛ bi lar nɛnɛ. Thokdan kɛ jɛn thokdan in ti lɛp thi̱n. Lamnɛ ŋuani ti ŋuan lanɛ ka lanɛ. Puɔ̱ny kɔn Kuoth ɛ liak kɔn kɛ jɛ. Kä kɛ jɛn thok kɛl ɛ bä lam kɔn naath kɛ jɛ. Ca kɔn la̱t. Ala nɛy ri cɛɛt kɛ Kuoth ban ŋotdɛ ɛn cɛɛt Kuɔth ɛn ci Kuoth ɛ cak ɛn cɛɛt kɛ jɛ. Lam kɔn kɛ jɛn thok kɛ naan tɛk kɔn. Ji̱ mi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn thok kɛl ɛmɔ bä lam mi kɛnɛ puɔ̱th raar kɛɛl dämaari nɔmɔ dee tuɔɔk. Kä ruac pɛl i̱ ciök ɛ wäl bɛth jɛn da̱rɛ ɣöö ca lar i̱ thok gua̱n cuŋni kiɛ lɛp gua̱n cuŋni. Cɛ rɛ ni kɛ ciɛk ɛn bä. Kä lɔc gua̱n nyuɔɔni thilɛ jɛ gɔaa. Ciɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kärɔaadɛ mɛni ji̱ mi ciök kɛl bɛth 14. Ji̱ mi cɛ ruac i̱ dämaari ti nhɔakä. Anɛ i̱ diaal ci pɛth kɛ ɣöö bikɛ ruac a pɛth ni kɛn kɛ ɣöö bi kɛn liɛŋ. Ruacni ɛmɛth kɛ ɣöö kä cu mal ɛ gak. Kɛ ɣöö waŋ lɔaac ran cɛ nööŋ ni ciaŋ cuŋ nhiam. Nɔmɔ mi kɔn guic kɔn jiɛt kɛɛliw dee kɔn ŋa̱c ci David cɛ ruac baaŋ. Cɛ ruac baaŋ cɛ Kuoth ɛ gɛ̈th thokdä. Ci kɔn jɛ kä thok te duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi ci gɔaa. Te duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi bɛc bɛc. Te duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi ca cɔl kɛ ciöt ti gööl duundɛ ɣöö go̱o̱r ko̱r David ɛ dee ben mi gɔaa raar thokdɛ. Ga̱ŋ Kuɔth kɛ thok ran. Ga̱ŋ Kuɔth kɛ lɛp. Ɛ ɣöö bɛ mɛn dee jiɛɛk kä dɔ̱ bɛ ga̱ŋ kuec cɛ bi ben. Ben mɛn dee gɔaa ni mi ci Kuäär Yecu ruac thi̱n bä ni ɣöö ŋɔak diaal in jiäk bä kɛ raar. Mi tëëk mi te jiäk mi te lɔc la bi raar kɛ lɛp. Cɛ bi raar baŋ. Mi kɔn wä kɔn kä bɛth in ŋuandiɛn dit cɔ kɔr kɛ jɛn ŋuan wä ni kɛl kula bɛth in ŋuandiɛn. Ci David cɛ ŋut wek wä nhiam rɛy pal. Cɛ lar i̱ lɔcdä gaŋɛ. Cu lɔcdä jakä bi wä kä mi jiɛk. Cu lɔcdä jawä kä mi jiääk. Gaŋä kä lät nyuɔɔni. Gaŋä kä ji̱ nyuɔɔni. Cuɛ jakä mi̱th kɛ mi̱thkiɛn. Cuɛ jakä mi̱th, cuɛ jakä camä mi̱thkiɛn kä ta̱a̱ ca gɔ̱r jɛ kɛ tuŋ li̱ni. Bɛth 4 ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn i̱ kä cu lɔcdä jakä go̱o̱r mi jiääk. A bä la̱t ni ti jiäk. Kɛɛl kɛ la̱t jiäkni. Cuɛ jakä mi̱th kɛɛl kɛ kɛ. Aŋu ni ci tuɔɔkɔ? Ŋu laŋ kuäär ni David kɛ jɛ duɔɔk mɔ kɛ jɛ mɔ nyɔk. Jɛ riet in cɛ bi lar kɛ kɔrɛ ni mɔ gaŋ thokdä mi in thok kɛ dee thokdä gaŋ kɛ wɛn cuɛ jakä bä mi jiääk bɛ nhɔk bɛ jɛ la. Nɛmɛ ji̱ däman ni Puɔl ɛ kɔn cuŋ jɛ kä ji̱ Rom ciö wä rɔ bɛth ni rɛwdɛ ni ɣöö cuarɛ mat kɛ ɣɔw. Jakɛ rɔ kä ti gööl kɛ jɛ kä gɛrɛ ciaŋ cärädun. Kɛ ɣöö dee yɛn min go̱o̱r Kuoth dee yɛn ŋa̱c ɛ gɔaa. Mi nhɔkɛ. Ciɛ Puɔl kɛ rɔ bä ci ruac ɛmɛn Kuäär ni Yecu bä cɛ ruac bä inɔ. Mɛth ciö 15 bɛth 14 kɛnɛ wä bɛth 18. Ɛn jɛn ni tin diaal tin bä raar kɛ thok ran bä kɛ raar lɔ kɛ kɛn yar kɛ ran. Kɛ ɣöö rɛy lɔaac bä cär jiäkni thi̱n, bä näk thi̱n, bä dhöm thi̱n, bä lɛr thi̱n, bä kuël thi̱n, bä nen kacä thi̱n, bä kuäthni Kuɔth thi̱n. Lat kä tin ci rɔ̱diɛn lot. Jeremiah bä ruac thi̱n kä cuɔl 7 bɛth 9diɛn ɣöö lɔc ɛ gua̱n mɛɛtdä wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Kä thil ram mi ŋäc ŋa̱t dee jɛ ŋa̱c. Ruac pɛli ciö 4 bɛth 23 ɛ jɛn i̱ gaŋ lɔcdu kɛ ti̱i̱t mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö rɛy lɔaac bä nyin tɛɛk ɛ thi̱n. Puɔl bä kä Pilipai ciö 4 bɛth 13 ɛ jɛn ɛn dee ti ŋɔaani diaal dee kɛ la̱t rɛy Kritho in jakä kɛ buŋ. Ji̱ Korinth rɛwdɛ ciök 3 bɛth 8, jɛn i̱ kɔn diaal ca kɔn kum, ca nhiamdan kum. Kä guiecnɛ rɔ̱dan rɛy nɛnɛ mirmir. Guiecnɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Ce̱tkɛ min guic kɔn ɛ kɛ nɛ. Gua̱a̱th ni wa̱a̱ mi gɛ̈r kɛ kɔn, gɛ̈r kɛ ciaŋ gɔɔy puɔ̱nyädan naŋ kɔn gɔɔy puɔ̱nyä nɔmɔ wä kɔn gɔɔy puɔ̱nyä nɔmɔ ce̱tkɛ min lät yiëë kua̱r Kuɔth. Dee kɔn ti ŋuan lɔ̱ŋ dee kɔn kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La̱t kɛ kɔn kɛ luɔt palä Puɔl ɛn, kɛ luɔt palä David ɛn ɣöö ci lɔcdɛ cu rit kɛ mi jiääk. La̱t kɛ mi jiääk, la̱t kɛ mi cɛ rɔɔdɛ lot. Ɛ mi jek rɔɔdɛ kɛ ɣöö lɛ raan ɛn ni ciaŋ, ci mi pay raan, ci mi lɛ raan ɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔ̱. Jɛn laŋ David kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɣöö cɛ rɔ bi la̱th kɛ ɣöö ba lɛ ni mi jiääk. Tuɔɔkɛ kä ruacdɛ kɛnɛ la̱tdɛ. Ciɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kä ruacdɛ mi kɔn wä kɔn kɛ wä nhiam. Ɛ dɔ̱ mɛn ca lat kɔn kä bɛth 4. Jiök ni kɔn ni ɛ ta̱a̱ piɛth ɣɔ̱ɔ̱nä kiɛ ta̱a̱ piɛth jiääkä. Ɣöö bi raan mi jiääk lat ciɛ mi la rɔ ya tuɔɔk kä kɛɛl bɛ cu kac ni nhial kä kɛɛl. Ciɛ ɣöö bi raan kac kä ɣöö bi mi jiääk bɛ nhɔk, ciaŋ mi jiääk, ruac mi jiääk la rɔ a tuɔɔkɛ kɛ mi duŋ tiit. Dɔ̱ŋ di tuɔɔk kɛ ruac. Mɛn ɣöö di cop kä ɣöö bi rɔ mat kɛn gua̱a̱n lat kɛ jɛ thi̱n. Mɛn ɣöö di wä kä ɣöö bi lat. Mɛ la kɔn tuɔɔk kɛ nhiam ɣöö lɔcdu bɛ rɔ riet kä mi jiääk. Bɛ rɔ ga̱ŋ gua̱a̱n te mi jiääk thi̱n. I̱ yɔɔk kɛ kɔrɛ bi wä kä ɣöö la ja practice. Lat kä mi jiääk bi practice. Nɛmɛ lot ni mi lat kɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ ci lat a walɛ bi nyɔk lɛ ni run, bi nyɔk lɛ ni muɔlkɛ. I̱ yɔɔk diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ cu kä ɣöö nɛnɛ mɛn ca lar i̱ cuɛ jakä cam a mi̱thkiɛn ɣöö lɔcdu bɛ cu nhɔk ni jɛ nɔmɔ, bɛ nhɔk ni mɛn jiäk ni jɛn. Bɛ rɔ la̱th thi̱n. Bɛ cu nhɔk a lat mi ciɛ di̱t lɔc ran kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ dɔ̱ jɛn ta̱a̱ lat David ɛn ɣöö mi wä ciaŋ jiääk mi wëë kɛ wä nhiam cɛ rɔɔda tuɔɔk ɛ ba̱a̱ŋ. Kɛn lat ɛmɔ ɛ lat mi dee lat Kuoth ɣöö bɛ kɛn ci raan bi wä thi̱n. Go̱r Kuoth ɛ bɛ raan luäk ni kä latdu kɛ jɛ. La bi nhɔk bi ja ɣɔni kiɛ bi rɔ mat kɛ nɛy tin latdɛ lat mi jiääk liŋ kɛ. Wä kɔn kɛ wä nhiam kä bɛth in dhiecdiɛn tëë ruac mi ca lat thi̱n guamɛ kä jɛn dit 141 bɛth in dhiecdiɛn. Cɛ lar nɛnɛ a gua̱n cuŋni. Dit cio̱k 141 wä la bɛth 5. Mi kuën jɛ kɔn dee lar nɛnɛ. Bɛth 5 jɛn ɛn lueekɛ gua̱n cuŋni. Kä ɛ lueekɛ ram mi gɔaa. Duundɛ ɣöö cä puɔth ji̱ nyuɔɔni bi nhɔk. Kɛ ɣöö la palɛ ni ciaŋ kuilɛ ni kiɛn in jiɛk. Gua̱a̱th mɛ lat kɛ ni kɔn ɣöö ɛ tɛth lɔaac mi lueek raan ram mi gua̱n cuŋ. Kɛ ɣöö mɛn bɛ nööŋ ni gɔɔy. Ci David lar ɛ yɔɔrɛ ram mi gua̱n cuŋni. Ɛ yɔɔrɛ kɛ ɣöö yɔɔrɛ kɛ ɛ cɛn kɛ liɛɛth in gɔaa ni jɛ. Ɛ wi̱cdɛ ci bum ɛ bɛ luäk ram mi gua̱n cuŋni, luäk ram mi lɛni ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ lo̱k. Kɛ ɣöö palä guacɛ kɛ nɛy tin ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ca lat kɔn kä buɔ̱ŋni ti gööl riɛt ɛmɛ. Ɣöö gɔaa ni ɣöö moc kɛ raan buɔ̱ɔ̱t ɛ mɛɛth, buɔ̱ɔ̱t mɛɛth kä gɔaa ni jɛn. Kɔw ni kɛn kä ciɛm gua̱n tɛɛr. Ɣöö dee gua̱n tɛɛr ji̱ cim, but cɛ lun ni jɛ nhɔk ni ji̱. Go̱o̱r ni ɣöö bi pɛn kä riɛk. Ci riɛk ɛn bi jek ci bi lɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö dee mɛɛdu dee ji̱ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ bi rɔ ri̱t kä min jiɛɛk lɛ di. Gua̱nh ti ŋuan wee wä nhiam nɔnɔ kɛnɛ i̱ diaal ti gööl gua̱nh ti ŋuan ca lat. Bɛth bäkɛliɛn ca lat nɛnɛ. Bɛth bäkɛliɛn ca kɔn jiök nɛnɛ. Mi wakä kɛ la̱th tin nɛɛni tin bikɛ däk. Jɛn bikɛ ruacdɛ kulɛ ŋa̱cɔ. Ɛn ɣöö thuɔ̱k. Mɛ lat kɛ gua̱a̱mɛ mi ji̱n kuɛn jɛ kɛ lɛ wänɛ kä bɛth in bärɔwdiɛn. Ca kɔn luäk ɛn ɣöö nɛnɛ David cɛ ŋot palɛ kɛ ɣöö ta̱a̱dɛ ta̱a̱du kɛɛl nyi ram mi ci gɔaa kiɛ ram mi lɛni ti jiäk. Ɛ riɛk. Ɛ riɛk. Nhɔkɛ jɛ ɣöö dee duec kä dee luäk ɛ bum. Kɛ ɣöö palä bä kɛ ɣöö dee nɛy ni ci nyuɔɔni bä dee kɛ luäk jɔk. Rɛy la̱t kä ti jiäk kɛ ŋi̱i̱c mi cäŋ bɛ te mi bikɛ jakä cuc. A palä bä ni kɛ ɣöö nɛy ni ci nyuɔɔni bä kui̱c bä dee kɛ dhil cuc. Dee Kuoth kɛ jakä ɣöö bä kɛ duec. Dee Kuoth kɛ jakä ɣöö bikɛ cuc kɛ kui̱ nyuɔɔni lät kɛn. Go̱o̱rɛ jɛ cɛ dee wä rɛy kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee Kuoth ɛ luäk thi̱n. Dee Kuoth ɛ luäk thi̱n. Guamɛ dee bin ŋot ɛ palɛ bɛth 8 bɛth 9 wëë kɛ wä nhiam ɛlɔ̱ŋ rɛy palä ti ŋuan. Duundɛ bɛth 8 mɛn ca bi la̱t kɔn thi̱n guamɛ cɛ wä kuäär ni Kuoth ɛn guic waŋdɛ ni ji̱. Waŋdɛ guic ni ji̱ ji̱n kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö rɛydu jɛn dee luäk jek thi̱n. Cuɛ tiɛɛcdä ben cucä. Cuɛ tiɛɛcdä ben cuc. Bɛth 9 ɛ jɛn ɛ gaŋä kä dep gua̱n jiäkni kiɛ ɣɔmni tin ca la̱th piny kɛ kui̱dä. Kä gaŋä kä dep lät nyuɔɔni. A ji̱ nyuɔɔni pɛn duɔ̱pni, a ji̱ nyuɔɔni pɛn kä dep kiɛn i̱ kɛn kɛ la̱th piny. Gua̱a̱th ɛn bä kulɛ wee mi la̱ny. Ɛmɛ ɛ jɛn pal David. Kɛn tin ca la̱th piny ɛ gua̱n tɛɛr, tin ca la̱th piny ɛ ji̱ ɣɔmä, kɛn diaal kɛ nyin mɛɛdɛ kɛn diaal. Ci raan kɛ dee nɛn, kä ci raan dee luäŋ kɛ leny. Ci David kulɛ thiec i̱ kuäär ni Kuoth ɛn guic waŋ ni ji̱ kɛ ɣöö ti ca la̱th piny tɔ, ji̱n bia luäk kɛ tɔ. Kä i̱ tëëk nɛɛni diaal tin ŋa̱th. Tëëk nɛɛni diaal tin ŋa̱th tin pal kɛ Kuoth. Dɔ̱dɔ̱ la kɛnɛ wä rɛy ɣɔ̱ɔ̱n kɛ mɛɛni tin ca la̱th piny ɛ gua̱n ɣɔmä. Ci kɛnɛ wä rɛy ɣɔ̱ɔ̱n ɛ guic kɛnɛ. Ci kɛn wä rɛy ɣɔ̱ɔ̱nä ɛ guic kɛnɛ. Kä ci kɛn cua wä ni kä guutdɛ mɛni bi raan cu wä kä ɣöö pɛn ji̱n kööb bi min ci jiääk kiɛ mɛ la duer ɛ lo̱k Kuoth ɛ bi ɛ cu la. Canɛ ciök kɛl ɛmɛ mɛn kuɛn kä ciök kɛl kä jɛn dit. Ciök kɛl kä dit bɛth in kɛliɛn. Kɛ ɣöö kɛn bɛth ni da̱ŋ, kɛn ciök da̱ŋ rɛw tin ni göörkɛ kɛ tɔ̱ dee la̱t kɔn. Dit ciök kɛl bɛth 1, mɛn lät ɛ kɔn guamɛ, mi gɔaa, mi wä kɛɛl, min go̱r kɔ liɛŋdɛn ɣöö duer ɛ gua̱n mɛɛtdä. Jɛn tɛth lɔaacɛ kɛ nɛy ti ca guur ni ruaacni ji̱ nyuɔɔni. Kä ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ji̱ dueeri. Kä ci lɛ ni tin latkɛ nɛy tin la yɔ̱ŋ kɛ naath. Nɛmɛ ɛ jɛn bɛth dhan in jɔak. Nɛmɛ lat David ni ta̱a̱ in wä kɛ ram, wä kɛ raan rɛy dui̱rkä. Ɣöö raan rɛy dui̱rkä ci raan ɛ wä kä kɛɛl. Bɛ cu cop thi̱n kiɛ bɛ cu nhɔk. La wä ni raan ɛ mɛth, ɛ mɛth, ɛ mɛth. Laŋ David ni ɣöö ciɛ jal kɛɛl, kä ciɛ lat kɛɛl, kä ciɛ nyuak kiɛ ruac kɛɛl. Kärɔa ni jak raan kööb raan wä kɛ duer. Tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ li̱eŋdu kɛ min tuɔɔk, mɛni ɣöö bia jal kɛɛl yɛn ni ram min gua̱n nyuɔɔni, mɛni ɣöö bia wä lat kä min la min jiɛk kɛɛl. Nɛmɛ ɛ mi la lɛ rɔɔdɛ, ɛ mɛth, ɛ mɛth, ɛ mɛth. Ku David ɛ laŋ kɛ ɣöö dee Kuoth ɛ gaŋ kä jɛn ta̱a̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Wä raan kä duer, ciɛ mi la bä kä kɛɛl. Tëë mi ca lat kɔn kä mi cɔalɛ Testimony for the Church. Kɛnɛ mi bok mi cɔalɛ Review and Herald, January 24, 1882. A kɔn jiök nɛnɛ ca lat guamɛ mini dul mini yuɔr baar. Kiɛ yuɔr ɛ rɛy pi̱i̱ni. Mi ciɛ yuɔr in dul ɛ cɛ pɛn yiëër inɛ. Mi nhiam la kɔn tuɔɔk la tëëkɛ bay mi tɔt mi tuɔɔk rɔɔdɛ gua̱a̱th in cɛ rum kɛ pi̱u thi̱n. Bay rɛw rɔɔdɛ nyɔk kɛ ker. Bay in diɔ̱ɔ̱k di. Bay ŋuandiɛn. Inɔ mɛn bɛ com ni gua̱a̱th in ti thi̱n thop käm käm a thok yɛ. La jɛn ta̱a̱ in la kɔrɔdan a com kɛ jɛ bä rɛy cieŋ ni kɔn. Ciandan la jiɛn ɛnɔ. Cɛn kɛ bay kɛ cɛn kɛ maŋ do̱lä min ca yuɔr yiëër. Ɛ ciɛk. Dee kɔn a com kɛ ɣöö dee ciandiɛn dee kɛ gɔaa, kä dee kɔn a com bä kɛ ɣöö dee ciandiɛn dee kɛ jiääk. Ɛn ɛ ciaŋ te kɔn kɛ liw mi ɛ jiääk, dee dɔ̱ bɛ dhil cop kä nɛy tin te kɔn kɛ. Bɛ kɛ yar. Kä mi ɛ gɔɔy bɛ dhil cop bä kä ram ɛ te kɔn kɛɛl kɛ bɛ yar. Kɛ ɣöö dup tin mɛ duer kɔn kɛ kɛ, tin ca lat kä diet cio̱k 141 kɛnɛ 106. Bɛ nhiam kɔn lɔcdan a ri̱n rɔɔdɛ kä ɣöö bɛ duɔɔr in jiääk lotdɛ bɛ nhɔk. Bɛ duɔɔr in jiääk bɛ nhɔk. Ca kɔn kulɛ lueek i̱ puɔthɛ kɛ ram mi ci go̱r i̱ bɛ jal kɛɛl kɛ com ni ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th mɔ ɛ jɛn gua̱a̱th in kac kɔn dup thi̱n, kɔl kɔn duɔ̱ɔ̱pdan wä kɔn kä min jiääk. Ci kɔn puɔth in ca lar, ci kɔn a bilɛ jek mi ci lɔcdan mi cɛ wä kä min jiääk. Lɔcdan cɛ rɔ mɛŋ kä min jiääk, cɛ rɔ riet kä min jiääk, cɛ rɔ gaŋ thi̱n. Rɛwdɛ mi ci kɔn ka̱th ɛmɔ kä cop, kɔn ka̱th ɛmɔ kuany bi kɔn ka̱th ɛn dɔ̱diɛn bi kɔn nyɔk. Ka̱th ɛn dɔ̱ŋ bi kɔn kuany ɛ ɣöö bi raar ɔ la̱th kä ɣöö bɛ duer bɛ la̱th. Ɣöö latdɛ kɛ duer ci bi lat kärɔaadi, bi lat kɛ nɛy diaal in jäl yɛn kɛɛl. Bi rɔ mat kä ɣöö bia lat, bia min jiääk in lät kɛnɛ in jäl yɛn kɛɛl lotdɛ bi yɛn cu nyuak lat. Mi cia latdɛ nyuak lotdɛ cɛ thuɔ̱k, ci ka̱th rɛwdɛ ci kuany. Ka̱th in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö bi lɔcdu bɛ tɛɛth kɛ mi jiääk. Lɔcdu tɛɛth kɛ mi jiääk kɛ nhiam la ja lo̱ki. Bi lɛ kɔn tekɛ kɛ ruɔ̱t kɛ jɛ bi guic ciɛ cɛ rɔ lot ɣöö dee la̱t. But mi ci wä kɛ ɣöö lätdi jɛ kɛɛl yɛn na, do̱ kɛ jɔak mi bi tuɔɔk kä ji̱, ɣöö bi lɔcdu bɛ tɛɛth kɛ jɛ. Bi nhɔk nɛmɛ jɛn luäk dee bi na kɛ jɛ ɣöö a cɛn mi̱th kɛ mi̱eth ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn i̱ ca cɛn nyur wäth kɔm ni ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th in carɛ jɛ ɣöö dee latdɛ nyuak kɛɛl in ji̱kɛ. Kɛ gua̱a̱th in jak bi wä nhɔk ni ɣöö bi ku nyuur thi̱n pa̱ny la biɛ ku nhɔk. Kɛn ka̱a̱th laŋ diɔ̱k tini kɛn ka̱a̱th mɛɛt dui̱rɛ tin la duer na cikɛ kɛ mɛɛth. Tini kɛ lät ti la̱t kɛ ti go̱r kɛ lät ti go̱r ruac Kuɔth kɛ banɛ ŋa̱c jɛ jɔc. Kɛ ɣöö mɛt kɛn a gua̱a̱th ɛmɛ, dit lät ni kɔn ta̱a̱ in jiɛn duer kɛ jɛ ni kɛ tuk dee kɔn kɛ met mɛn ni banɛ rɔ jek la banɛ jɛ la̱t. Mɛn kua kɔn lueek kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bi kɔn dhil ŋäth ni mɛn dee Kuoth la̱t rɛy tɛɛkädan bi kɔn dhil tekɛ dependency kä Kuoth kärɔa. Banɛ dhil ŋäth ni Kuoth kärɔadɛ. Kɛ ɣöö jɛ ram bi kɔn moc kɛ luaŋ nɛmɛ jɛ ni ca lat kä 8 kɛ wä kä 7. Final victory. Kɛ kui̱ dui̱rkä. Ŋotdɛ kɛn kɔn ni jek. Ca lat kɔn mɛ kä diit cio̱k 15 wä 6 in. Ci kɔn bi cu jek in tɛɛ. Nɛmɛ cɛ lun ɣöö bi kɔn te rɛy dui̱rkä. But jiök ni kɔn ni ci ɣɔ̱ɔ̱ni ci kɛn bi thil rɛy na. Bi kɔn dhil kuɛɛr kɛ ɣɔni. Kɔn ŋɔaani dhil rut. Bi kɔn ŋɔaani dhil nɛn. Kɛ ɣöö ca kɔn kam pɛl min dee kɔn ɛ ŋi̱i̱c min dee ben la mi jiääk kɛ jiɛndan rɛy duɔ̱p Kuɔth wädan rɛy duɔ̱p gua̱n jiäk. Pɛl ɛmɛ ca nyuɔ̱th kɔn. Ɛ jɛn pɛl ɛ bi kɔn yieen kɛ jɛ mɛni mi ci ti̱em dui̱rkä min jɔak. Mɛni mi cɛ ben. Tɛ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn bɛth in jɔak bi kɔn ɛ kuɛn. Kä diet cio̱k 1, 5 kɛnɛ 6. Diet cio̱k 1, 5 kɛnɛ 6 mɛ lät ɛ kɔn jɛnɛ. Ɛ jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ ci ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n luk Kuɔth bi luäŋ kɛ köl. Kä ci ji̱ dueeri bi pal kɛɛl kɛ ji̱ cuŋni. La tit Kuoth Nhial ji̱ cuŋni ba ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ni kulɛ däk. Nɛmɛ jɛn bɛth in jɔak in go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn ɛ liŋ. Ɛn ɣöö ba ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ni däk kɛn ɣöö bi ji̱ cuŋni bikɛ ti̱em. Ɛ mi ŋot dɔ̱dɔ̱ mi te nhiam. Mi ca lar ji̱ cuŋni bikɛ ti̱em, bikɛ dhil ti̱em la thuɔ̱k. Thilɛ ram ba la ɣɔ̱n kɛ ci duer bi lɛ ŋot ɛ lam mi la bä kɛ duɔ̱p mɛɛt. Bi ji̱ cuŋni nɛy ni ca kɛn bikɛ ŋäc mi gɔaa, bikɛ cɔp luaac mi gɔaa, kä bikɛ cieŋ gua̱a̱th mi ca duer a bi lɛ nɛn thi̱n. Bi kɛn pɛl diaal kua kɔl ŋi̱eec kɛ tin tɛmɛ wä dee kɔn cieŋ kɛ gua̱a̱th ŋot kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱dɔ̱ bikɛ cop kä pɛkdiɛn. Kɔn duer cu ŋa̱c ɛ kɔn, banɛ jiɛɛdɛ cu luäŋ kɛ mi lo̱k kɔn kɛ ɣöö canɛ kɛn Yecu Kritho cɛ kɔn ka̱m ti̱em in jɔak. Nɛmɛ bɛ dɔɔ jɛn in go̱o̱r kɛ lat kɛ kɔn. Duer lɔc mɛn rum dan nɛy ni kɔ̱kiɛn a ciaŋ mɛɛdä mi di̱i̱t la tëë thi̱n mi canɛ dee ŋic mi ci kɔn ŋɛn Kuoth kärɔa. Mi ci kɔn läth kä Kuoth ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ cäŋ kɛ cäŋ. Ci kɔn dɛɛk kä mɛn dee kɔn da̱a̱k kä Kuoth. Ci kɔn dee ŋa̱c. Ci kɔn dɛɛk kä mɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn mɛn la duer. Ci kɔn dee ŋa̱c. Go̱o̱r kɔn pal kɛ cäŋ kɛ cäŋ. Tin lat kɔn kɛ, tin lɛt kɔn kɛ. Mɛn ni dup tin jäl kɛ kɔn. Wa banɛ kɛ dhil guic. Banɛ kɛ dhil guic kä banɛ kɛ guic kɛ laŋ. Mɛn lat kɔn kɛ thokdan, kɔn Kuoth cɔl kɛ bä thokdan bɛ gɛk. Mɛn go̱o̱r ɣöö lɛ lɔcdan ɛ bi kɔn Kuoth cɔl kä bi lɔcdan bɛ rɛm dup. Kɛ canɛ bi wee wä banɛ cum ni kä ɣöö bi kɔn duer bi kɔn nhɔk. Mi ci kɔn jiɛny rɛy duɔ̱ɔ̱r kä mi jiɛɛk kɛ latdɛ. A kɔn a cum ni kä ɣöö bi kɔn guic cɛ lɛ la duer. Go̱o̱r la kɔn a loc kɛ lat, loc kɔn kɛ lat, loc kɔn kɛ lat ni ciaŋ mɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r la duali. Bi lɛl kä kɛɛl bi lar cɛ jiɛɛk canɛ dee nyɔk lɛn. Ban mi ci nyɔk luɔc run ci bi lat ɛlɔ̱ŋ. I̱ mɔl kä bi cɔl nɛy kɔ̱kiɛn kɛ bia canɛ jɛ ku lat gaar. Kiɛ ciɛ maar kɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ duer kɛn nɔm. Mɛɛdɛ kɔn nɔ. Ɛ thuɔ̱k bi kɔn ɛ tiam in duer mi wä gua̱a̱dɛ wee wä ben. Duundɛ wä gua̱a̱th in kɛn tiam in juak ni ben. Bi kɔn dhil ŋot ŋɛth kɔn mɛn ci ruac Kuɔth ɛ la̱r. Banɛ thiëëk ruac Kuɔth banɛ rɔ lath baapdɛ. Ku ca kɔn bi kɔk. Ɛmɛn in duer. Nɛmɛ jɛn jɔk an göörä dee lat kɔn lɔcɛ tɛɛth kɛ ɣöö ciɛrdun pal piny. Ɛn ni canɛ pal kä mi dum kiɛ. Lɛ wä ji̱ kuɛ nhial kɛn piny kɛ ɣöö ti kɛ nhök mi thil pek kä ŋot ɛ yop ni nhiamdu gua̱di̱n kɛn tha̱a̱ŋ ti nyun yɛ kɛ rɛy di̱ny rɛy. Nɛr kueŋ te du nyɔk gua̱di̱n kɛ ɣöö bi riet diaal in ga̱a̱c kɛ nɛy cuɔ̱ŋ rɛy lɔcni ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ciöt Yecu Kuäär ni. Amen. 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 Thank you. Thank you, brother.